God o. Èmi náà fẹ́ wá range o. Dangote olórí méjì. Na beg I dey beg o. Ọlọ́run ọ̀run. Èmi náà fẹ́ wá Bentley. Ọ̀tẹ́dọ́lá olórí méjì. Na beg I dey beg o. Abeg. So, we dey do am 50 50. Na my power pass. Wait, no be your power pass. Who tell you? Okay. You say I be like peanut, you say your power pass. I be like peanut. Leave that thing. Open am, open am more. Make see wetin dey inside, make see. No dey carry hand come here. Why no dey carry am? Na you pick am, na me suppose open am. See, Martin, you don see wetin don go. Not, your talk don even, nothing dey here now, ka gani. No money. No, no money inside. This na only paper. Eh, wait now. Hold the wallet. Make me go. No, make I hold wallet. You know whether na text they don give. So wait, you don do your opening. This one na ticket for something. Ticket. Ticket for something. Oh, boy, see this, oh. Boy. You see this, oh. You see this, oh. Generally speaking, we choose the general for Tilasco Hit in Abuja, 17 July 2016, na 6 p.m. dem dey do am. Na this thing dem dey announce for radio. For like Wazobia FM, Cool FM, Audio FM, Dangwali FM, even Magwali FM. Dem don announce. Shut up. Which one be Dangwali FM again? Kai, Zamba, I go slap. If you tell you don down. He say this show massive. I know the show now. You know the show. You no know people wey dey come the show. Why you go tell me say I dey go there? Me myself, I dey perform for the show. You mean say Saka perform? I dey do performance. See, make I tell you, the musician wey dey come, Adekunle Gold, Scratch dey come. That Hausa boy, classic. Eh, man. Arewa. That Arewa, e dey come. Molet, e dey come. What Nigeria? That happy guy, that boy wey dey kidnap. You no know say na Nigerian boy. Eh, what Nigeria dey there? And many more. Then the comedians wey dey come, my oga patapata dey come for there. Ewa dey come there. And Julius Agwu dey come there. Godons dey come there. Seyi wey be lawyer, e dey come there. Akpololo, e dey come there. Osama dey come there. Ambassador Wala, Fred Black, e dey come there. The other NC Amana dey come. Romeo dey come. Kenny Black myself dey come. Me myself, I dey there. Well, as you call these people, Kenny Black, Kenny Black, you come see Abuja fine and Abuja finest. Eh, who, Abuja finest na your name? Na me dem dey call Abuja finest. Come on. See, listen to me. Everybody know me as MC Akpole, aka Dangwali. You dey hear me ba? And for that show now, they don put my name with Abuja finest. If they no call me MC Akpole, anytime person dey call me for stage, you dey hear me ba? They say, "Ladies and gentlemen, please put your hand together for MC Akpole, one of Abuja finest." No be me be Abuja finest. You go come get Generally speaking, with Chooks the General, live in Abuja.